Inggih Ida Dané sareng sami, sadurung ngawit titiang matur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Ida Dané sareng sami, ring galahé puniki, titiang jaga ngaturang doa sané mamurda Doa Festival Tunas Bahasa Ibu. Om Swastiastu. Om Adityasya Paranjyoti Raktateja Namostute. Swetapankajamandyaste Bhaskaraya namostute. Om Rang Ring Sah Paramasiwa Raditya Namah Swaha. Om Ksama Swamam Jagatnata Sarwa Papa Hitangkara Sarwa Karya Sidam Dehi Pranamya Surya Swaram. Om Hyang Widi, sané nguasayang jagaté puniki, pinaka saksi sané pinih agung, malarapan antuk asung kerta wara nugraha sané kapaica, iraga prasida mapupul ring galahé puniki, nénten ja wénten tios, wantah jaga nglaksanayang Festival Tunas Bahasa Ibu jenjang SMP se-Kota Denpasar tahun 2024. Maduluran antuk sesanti, nangun sad kertih loka Bali. Om Hyang Widi sané maraga wasitwa, icénin titiang sareng sami kekuatan lan sinar suci. Mangda prasida kakertan lan santi asah asih asuh sagilik saguluk salunglung sabayantaka. Rikala nglaksanayang swadarma lan paradarma, ngupapira lan nincapang kaweruhan basa Baliné malarapan Festival Tunas Bahasa Ibu. Mugi-mugi prasida ajeg. Om Hyang Widi malarapan antuk manah suci nirmala. Icénin titiang sareng sami kekuatan ngemban lan nincapang kaweruhan sakancan widiané sané mautama, pinaka srada bakti ngukuhin budaya Baliné mangda prasida santi sutrepti ajeg kayang kawekas. Om Sriyam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu. Om Santi, Santi, Santi. Om.